Но ми вӧлім во сизим сайын мыйкӧ, кукюн, Усти-Керканын. И асывнас уже мӧд аски, асывнас уже аски колӧ мунны. И ӧти лун быттьӧ сиасны кӧ ли, вот, капкан сиавны. А Женя муніс, зять, аслас лес вылӧ сиасьны. А миян Женя тоже муніс аслас лес вылӧ, ме муні зятьлӧн лес вылӧ. И мыйкӧ асывсянь вӧлі оз видзӧд. Поводдяыс сэтшӧм лёкненькӧй, самӧй ыльмусис. Ну вот, и ме уже муні, наверно, метров 300 кымын керкасяньыс. И первой капканыс воис, и гӧгӧрвоа, мый самсӧ вунӧді. Босьтны, пакӧдны вӧлі. И бӧр ковмис бергӧдчыны, значит, босьті самсӧ и бӧр капканӧдз сиялі, наверно, метров 200 кымын прӧйдиті, и видзӧда, тропа вылӧ ош петӧма, кайӧма кык восяньыс. И шлопсьӧді прямо тропа кузя. Вот. И, но сы вӧсна вӧлі быттьӧ бур, мый суткиӧн, но, тӧрытнас. А ме уже ӧтлі, сразу мыйкӧ босьталі, сьыланъяссӧ. А прӧвериті, а колис капкан сиавны. И муна, всё, мойдзӧм тоже муна. И думайта, всё, ладно, миян пуля патронъяс эмӧсь, кыкнас стволъяс сюйи, пуля патронсӧ, и водзӧ муна ньӧжйӧникӧн. А вои мӧд капканыс, бара сиялі, сэсся видзӧда, некыдз оз вешйы, некыдз, сідзи тропа кузя муна, и сэсся думайта, колӧ кыдзкӧ мыйкӧ, мый сійӧ, шыавны. Медым, ну, вешас ли мый ли, в общем. И куті мыйкӧ, татчӧ колӧ вот лэдз пуктыны выльӧс, вӧчны, сэн лымйыс усьӧма тӧвнас, и лэдзсӧ жугӧдӧма, шыа лэдзсӧ. Вот, и выльӧс вӧча шыа лэдзсӧ, керася, мый кера, ну, кылас ведь. Вот, и, ну, пока муні, вӧчи, наверно, лэдз куим кымын. А вои мӧд капканӧдзыс, и сійӧ тоже сиялі, сэсся вешйис ньӧжйӧникӧн. А, ну, водзӧсӧ уже муна, видзӧдӧма, кывзысьӧма, ну, вот, кывны. И вои уже местаӧдз, всё, валалі, и босьтас кыдзи эти ружьесӧ, пищальсӧ. И сьӧлӧ аж бӧркнис. Но думайта, всё, на, тайӧ ми кӧть ужинайтны да мый да. Вот. И, а пуксьыс эз ылӧ, сэтшӧм лымйыс гылалӧ, и мыйкӧ пӧткас вӧй. И пуксис водзвылӧ, ну, метров 10 ли мый ли. Вот. И ме лыйи, гӧн киссис, видзӧда, мый шоза кутшӧм пиртча, некыдз оз гӧгӧрво. А пуляса пуля эм, абу дрыб. Веськасьӧма лӧсьыда, и мыйкӧ. Куш, ну, сьӧласьыс сэтшӧм на кольӧма, куш сам вӧлі ӧшӧдны. Вот. Ну, думайта, вообще, оз кӧ асывсянь видзӧд, то оз видзӧд. И бӧрсӧ уже ошкыд веськис, вӧйлань сетіс. И ме уже спокойно локті бӧрсӧ, и вот рытнас зятьлы да воклы висьтала, мися, вот, эти, боксё, менам пӧ сійӧ мыйкӧ ружьеыс, эти, абу даже пристрелитӧма или мый ли. Сэн пӧ некод пӧ гыльгыль мыйкӧ пулянас. Но, мися, ме тай веськала. Ну, 10 метра и, да, конечно, веськала. Ну вот, сэтшӧм мыйкӧ.